Goed. Hoefolle kilometer dochst? 150. 150? Ja. En hoe let bin je begûn? Tsien oer sânen. En is it ek dreech? No, sommige stikjes yn de wyn wol. Mar no giet it wol. En wêrom dochst mei? No, ik fyn it gewoan leuk om te racefytsen. En hast wolris faker sa'n grutte ôfstân fytst? No, ik ha wol in kear in tocht fan 100 dien, mar noch noait 150. Hoe giet it? Prima. Jim binne der hast, hè? Ja, we binne der hast. Ja, it lêste bytsje. Ja, hartstikke goed. Ja. Jo ha it swit al wat op de kop. Ja, mar dat moat ek. No, dat, der moat wat gebeure. It giet net samar even alleman. No, leeftiid begjint op te. No, ja. Ja, seker. En krekt in ja, dikke bui, hè? Ja, ja. Ja. Ja, dat wie net sa leuk. Kâld, kâld. Mar ja, ja, ja. Binne we wol wend, hoor. Ja? Ja, we binne op dizze ritten binne we hiel wat wend, hoor. Dizze Elfmerentochten, hoor. Ja? Ja, seker. We hawwe, we hawwe al de, no, in weekendje hân, wurdt it aflast. No. Want hoefolste kear is dit dat jim dogge? 50, ne? Hy wurdt foar de fyftichste kear organisearre en ik doch him ek foar de fyftichste kear. Ja, sa is it. No, lokwinsk. Ja, wy wienen, wy wienen ek by it begjin dêr't it starten is. Sukses hè! Alsjeblieft. Smaakt dy? Bysûnder. Hoi. Wat is der oan 'e hân? No, wat soe der oan 'e hân wêze? It ketting derôf. Hey, fan welke sender bin je? Wy binne fan Hea, fan Omrop Fryslân. Oh, fan Hea! Oh, no helemaal goed. Mar dit is al sneu, want dit is, no hoe fier is it noch? 5, 6 kilometer, soks wat. Ja, dit is wol hiel erch sneu. En we gongen sa lekker, jongen, dikke foarsprong op de rest. En welke ôfstân dogge jim? De 150 fansels. We gean foar it echte wurk. Ja, foar minder dogge we dat net. Foar minder dogge we dat net mear. Nee, Wat pak je dy Foar minder. Dat, nee, mar it giet lekker. Giet moai. We ha moai waar derby. Lytse bui op 'e kop hân, mar it sintsje der wer, dus helemaal goed zo. En it bantsje, dat is daliks ek wer klear. It bantsje, ja, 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 dy lêste side. Dat lêste stikje, dat komt ek wol helemaal goed. Hoi!